صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Wolimalo an barkabla foli amrata ka di Nourdine TV la bela dinama 4 men sinen bignolo kitolo sinka kala radio ma kadam na bata jamana ma ko sigiri ma sege jamana han ko bla ma ko dagulo la kalbela dinafo badeno alelo ka foko anna mobile hazu Cheikh Souleymane Sidibé anala jamana Nourdine jamadi albanko jumati minen sallallahu suwan ko jamana kan ko so ma ko bi ko ani ko di senkoni alamini popo ko 4 bulin ko ma ani bulin ko ta ko jafara kan suwan ko mi di bela dinan ko ko mentem na jumati minen badeno alka famiya so bela dinan ko ma urani ala suna ma anye jumasi lero jumasi men ben marsi kalo tele mo ani kele ma sanwa fla ani mon kele na ana mobile la Cheikh Souleymane Sidibé adina sen kana sinema ya kene kan lo binyolo serno kende kata ka di islam dinko bela dinama ka ko fa ke mon wolo ko ni do krekre nan ko ni pro ka jira kala ko ni ko kene muso dindi moba no din bilo men ma gine kankan kono kankani ala men farafina ani farabela abiro bra albulo fara delegation sema ba ko na wol ma gine an febi kankan ba te no din kene kaya pro ka ira ka bela dinan ko na ba maintenant kala ka wolo ko ni mesure sanitaire ko ni la sariya di men kuni sina jamana kono wati na kabe jankuru la balawuna la fitna mana yo coronavirus di andi matan ka manya mema abra yini bela dinan kuni fe ko mol kun na baveti di la ye numa do ndi ko ta ko la bulla ko ka araba ni albulu kan kala ko kabaka tela do mol li nyonte na di fama ko distanciation sociale or kayra ka bela dinan kono la Cheikh Souleymane Sidibé mo ba ko ni abra sar no bela dinan nye ko alebra me sin kono kono tele tan andolu kala wuru kuni mena to ina sanin ko nan ko ka bela dinan kama so mo pa ka to big masi kunyole o men bento de marsi karon tele mo ani sey suma ka dugbe ke tenendi marsi karon tele mo ani kono sanwa fla ani mon kelena akato fa nyuma wala ko ne batal jam sonade alibra mesin kono kono tele tan andul kala ko ni nyanta ko na kata ta tema ko balede akata ta makaran ko bale ko ndi mo babulo kama so mo fe danka ko na akor la nyama ma atem na kala judi tene kama sla baraka fa atem na ko la nyama ma masatem na anoro la wula nyawle makatemi anema girgilla araba din fe kuro ko ni kama fe la Cheikh Souleymane Sidibé ta kala ro ka folaro mansame na seko tane mansame na kaida diwane adina mari kili nyina sanin ko na kabaka muibal ko na shema kile men kun ka sheki ala nyen tele ni tunya ko nka ala ko haminan ko men ko lagna masakela bi la ikram fal fa ko na di haminan ko men ko lagna kala bi haminan ko men malen nabi men senegal la farafini faragbe bi islam din ko beladna adina ala kili nyina sanin ko na hamini kamen ko ni masaba ko ni molbo al berendo kalbo al kamen do ko reka beladna ko na ni ala suna ma jansona nyina sanin ko na kana fo mosiko kama so bebra makili farafi ani faragbe anyana ko ni kaira ma ayina ne ma ko ni ma abra ida kala sanu temnin do ko din so mo wa cheme ni ala suna ma luti mo wa cheme mo kala ni mo krambali mo wa cheme ni ala suna ma ulisi mbake kolome ko ko juya ko jampa ko kaira kala ko na adina bulla di ulma ni nan san ko na ka kala ro ka folaro ulisi mbake ko jume ko ka wulla bo ko lalo kaira le ko wudi nema le ko wudi ko ira ka belad na beti no wati na ka salama television ma fere na Nourdine TV di anya radio la mena ay kala ka radio di ni ala suna ma ko tim to bi juma sinema mo bala sar no kenero se katre te jama gwembal ma ko beta ko lado kende ko ka alina kana famia so belad na ko ma abuture yam sa ben suma wolle je kan kala si alma mo mel sire fo wéri la wati na amara sanfina sangare on la molu chef de programme olu yan wati na kadam na Ibrahima sore ma sore za ko wase Mohamed Konde ma ka frawla da sida ko la katre ana technicien ma studio kono la murba kuna tedi an musa kuna te wole kankan kunda la sigirin kunda la fal kamera o magine kadante like radio la television katre internet ma wole kenan surutro di beti no wati na ni ala suna ma sanu kende pimpe mo babulo ko la do salman ka ababa tuma men samba krana kelen krana fala mesro kala mo bla sanu kende okoro altina kana famia so bela dinan kono ko ma wasalam.
ولله الحمد ولله الحمد ولله العزة الله أكبر
dance mana, sere kuda no wa dance mana. Haliki tule dia na mawo, karifala wa dance mana. Halu wa ma meri boy wa, atari kamara e dance mana. Kaba kuno te kurisi diwo, sebu se dance mana. Na tabi ke kangongara na wo, kuna ye wa dance mana. Ayo dance mana, deye na ye wa dance mana. Solo badi te mana mana kori, deye na ye wa dance mana. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أمرات لك يا رسول الله كيرا على ما ترام. Allah Diakruba Association Nurdin Islam ala ma sabatira. Kamu sulumana ala ma mena ala jamakna. Ala ma farida kelena. Jamani tafre atasi atakele abutama ala bokira. Ana nyona de Islam ala ma islamaya ala ma ubukira ala ma sabatira ala rabbi salli ala Muhammad. Ni ga jama ma bunin te tanteli jandi. Ole ala sawo kramo sawo. Yala to ko be sababu le awa moli an na image ma fer na yurosiama ayo barkat la image tala liye ne yere negi norolan na la mega simla minna kata o dengel ka image Amerique akoko koro nya fe ka sara kana la na ya di kramo ma ya sungoro makono de tan lulu yasa adi do kenye hamina kulla ani ansinya anana siroko anana biarate kul marmal alfete yange moli ko kan ali afeka do bulullanna moli ko kan ali afeka sarakana lillanna me do bulu libra bele ya sarakana libra bele ya anya naja mol ba sarakana li mengana anya la sia kenyama anya ba fana ka siriya lawal ma ali ya lokal la kila brandasi ubake do udila nota dike ko fladi awa do kelama awa alado laji soro ile fana brando jini madia awa ubaka barke jinyo nadi wole ka Allah na ma fra million lulu ko ka do kramo bulo fay do ka nya hamina kolle ka masoro mo fe kramo le ka dia kanna ko ne arama de nala ki da fura de ala idi la mola ilani ka moni mo menda o ni nga jama mako ni yoram ma wolodi kramo ya lo ko ne jerele ngo le fo ya bro ma ngo ne ta fala kramo ngo do ube bana am fe na de ne kramo ko ni ika lo di ma lo ay do le lenye ika sara ima sara ay do le lenye ika ko ma lo ma ko ma lo ay do le lenye donc anye bara me bara de ne te ala ma am bela de na ala ma hamid ya rana sukoro makono dire tan lolu ka kanya na kende ya do ala mo tira ka kanya na sima ya do ala mo tira fitina balaw fe na bo ka am bela de kisa ma ala mo tira jagaru jume firfirna ka kisi ka ta ka bo amasiba ma ala mo tira ramwala farida ke ala ma jamaye akatuba la sali ala Muhammad billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى انبيائك المرسلين وعلى اهل طاعتك اجمعين ani man sabafo ka kuimalon man sammen kam mo bandi amma na to ko Sulemani Sidibe masaba ala kitidala ko mo bal rabo mo bal luka wole bla kamo suluma kalutero samanye kai wa ko wadu wuke alinya alhamina kulula oro kamo sulo ko lamina ko ka kenyama mo balla sara min kana wole anu demisen nanu da kanya na kana kamo sulo fo ka kuimalon ala barakena wula kabanka do kaye ala barakena wula akwengwe sebu sangare ko soti ani fudiketa ko ka fo ka barkala alla do woye fo ka ta dunya wuli alla do wuye kramo sununi abonso bela denenye ay bara menkan ka sabati dum ado ala mokra
kamo solo ka men ala jamani kuna ala ma wuli kɛra a ye ladilikan men fana dila an ma k'an kɛ a mirabali ala m'o kɛra diina ye nɔrɔ le di i m'a ka mɛn ko nuru diin diina nɔrɔmɛ ne don ɔrɔ n'a ka mɔgɔ mɛn diya ye don diina dɔ n'a k'i diya y'a to yen ɔrɔ n'an sera o yɔrɔ la an ni dan ye waati si kama awa n'an bilara mɛn na o de y'a fɔ ala ni kira kosɔn ka ŋo sero kɔni foli ye o de han sɔli ala muhamad La ilaha illallah, la ilaha illallah. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة كاكلا ينما دي على موجودة ممكن كله صحابه كعلى نعم ما على موجودة كلا يمولو نجملو والعظملو ولجلو كعلى نعم ما على موجودة لجمالكي مي بفرلو على نعم على ما جديدة جمع من مجينة سيفرلني بيكو على نوردين فرلوكا من نسلتوكا كانك على نعم ما على موجودة من كندل سينكا يدوكا كاندو بانتالونيا على موجودة بيلا دنن لون ني كيما لون دي كان سوترا ولو على موكره هذا كيما لون بانغونا لي كانتر اوكرو على موكره تركه كوندي دووكه دوومن كتو woni ce ala do ka ce Allah kira do ka banga do woni ce o bolu do menu kede ala fe jomme ye do woni kala jonjulu boto jon la fontiane
tobo ani baba kamulu dianan kuma fo wala senne ke mulu dianan ko do fanka ala krenela ka ala dunya jamani mako nyama ala mo chela tureke ye fonyo le bolanda ro ala le kolo donal batekal lejina kalu africaine dane ye kuma la alu yanabi mento ma londo dani birimo dabore lo ni wo ye kuma la dani ma kun se man sameye jamani ma ko nya fanka ye man sawolela laji solo ba sumando mi ya tono kono do mirima laji solo ko ben damenu masaya ko dina jibo den ne musolu nyala laji solo ko makemenu hena ko di mala folo laji solo ma wol da fo den ne musolu ma kalu fana lu chemalo ko bilisi kama solo dunya silamalu dunya kuno suduma dunia badi la nyawunya ikoma adiala amedi bagayol la nyami kodowari amadi yamen natile kene wolde malo lono kama soro dunia iba jama soro nyawunya jama ko makemenu harijage wolde malo lono sabula alabi so yesila alabi jamfana yesila turuke yoyo ni ala sonna jone junubu to tumbo ani baba jamani beitolo malo mo kelena ala laf samantiya bado ko ne mendo wodi ke adamadinu bolo ko badi ni ala kaf samantiya men faranala na ko bo laji solo ko lobi ite sise sin kame mbara ko katrete mogoma ala bi so yesilam abi jemfena yesilam ni makuma wolon tunyadi molu tolo ye damen kuma kana fadi banku ni jinen ko kaburu kono lagi solo fudi la sein banen ko tele saba tele ronfla ye dafala lomi na katere konno do molunya sayafre la kaburu kono wotuma tumbulu ye lagi solo nendo kenya mendo ebi jere manyininka kotolo tu ye damena mena ko te kaso nele ala le selema ala bi so yesila abi jenfana yesila kramo solo ye jama kile kan ko mema ko adama dinu ye nyebe jansumana ma jansumana tani ndi kenne nyanaba ate kenne nyanaba adin jangaro le soromba adin kende le soromba adin soro daraja roba adin soro daraja tiya roba adin soro fenti ya roba adin soro bolokolo ya roba o lonin tenye o setenye o fankatenna mansamen ka o lonin tiya nji ye mansa wule ka jamani kililo kalu nyasi jansumana ma
lon kelen pe men lorle dimasi nato ma dimasi lade te adamadenu yasi jansumana ma dimasi nato na keran kende ya ye alamen bolo na kasoro jangaro tote jangaro ye alamen tadi na keran ye kende lukante saya fredi saya ye alamen tadi na kan deme kan hangili tombolo kan deme kabunya to anoro dala sonda dimasi nato nimbolo kera damfen wore ma mente aladi dimasi nato alaikana mo wasila wa jansumana ya to onkenen pe ma ya yira ka molla wolo ko nyemme fo kandalo ko ate ayenda le do aten kono bayti bola lu rata sufulu wa mula jansumana tama sefolo wala nindallu kala fi waradi men yi aradul lamenka aluyi toloma singaro makono atele tan lolu barasi dimasi men na to wole yati biguyo tele tan lolu su ka du betena ni jama kili bolo me jama kili to fe mema wole ya ala nyasilanye jama kili to fe mema wole ye chira kodi sallallahu alayhi wa sallam ni adamade men kedan nala jansumana bi kunyo alwi janto fe men ye bori do ko jangaro ibadi ya men ye wole ya fola ku ye firata e kana faga neta ande si tolai abachi kan yoro me ni wala kiyama ni mo soro ni ko se kanan ton tere me adamadenu ya matanka anya fe adamadenu ye dunya si ke yani alala lo kene bote wole ye damado fin kodi wole ye bolola kodi wole ye adamadenu yi janto si wati ki mabonyo na katrete kumalo ke wati wole ye kuma folomadi kuma do fulana chemenu ye ni alaka allana muso nida ye wolo abela dene ye aluma muso ledi yana luboto jansumana territoire ka chewuche musulu nida ye wolo abela dene ye aluma cheledi yani aluboto jansumana territoire ka sigirin kalu alutulo yenna kurusa tulo yenna bakan jamana ka la kankanka ante wala ala soso kamade an woto ala madiya yoroni adamadin finfi ni nada wolo dimasilo ele nada ini jeti muso nada ini la sunguru nada ini la kamere nada wala mai wala do karamba da kundoi ki nyano to woma ka telephone numero lu mafali kwamba bo kenenika nini kili andi yon famu ni ko ni modila ni ka oke kasoro alloni ala sosolema boloko ini yetane ni loli le iraka to molla bi kuyo alolu mba korota suro ikele na kontendo mina ni ka nya ye fio ona so itende fala luko na ye lugore ma inyano to mare mbele lo nedi ala ninda luke na fen waledi adamadun kiliro kasorele alate jamale loye na jansumana
jama kana na jalsumana ni jama don nara ni nji kara fen wore de kasra ilete nyemen folanta ni bonson taro ya to foro na kasro ndalu ye jina ledi wala tafole ntema wala mafendo sidini ntema wala mafendo ye njigido nyen sarala wole la bona yani nyebo ni nyaluma nege ne kan kasro fen wore ye njigido jama me yenko ala ye jama ni jensen ne sa to ya ni nyana sumaro na katren ji fen wore de kan nindo jili ala la kirenya ledi ene de julu sara la julu manti nyate baro ah misi men fo ato ne sini so mo dala la modi bede wonu la ngo bi ku nyone ngo bi ku nyone so ndijo bi ku nyone tene talata araba alamisa juma sibidi dimasi kene warabo a fala tuma mi ko safo waraba salila inna ku jansumana ibra folo sigala ko ko di baro mo de me yi sambala ko nyina kundo awane ko felero yo lo no buli ke tanyale mo ima karanalu jinto ye jansumana ale qur'ana karanalu jangana bane datuna bola duwa wudala lole ne mawko yan tabara kundo sunya yirika warano waya jansumana ta o domina le sinini e ma jansumana karamo wana lu sile na minindo karamo fenfe nanato alu ye kolidia alu ye tono sabadi sura alu bolo yani jamanate karamolu alu kana lalu kundo kalu soto wudiro karamolu alu ya lalu kundo kalu wotalu jere la dan yoro kalu bonson nada halalu te dunyaro mo sura luko ji me ye lukono ye koli die ye serigi bati ya la kura ya fe men karanton ne kuma kante mfa kante mbemba kante mba kante ala kuma kante ni serigi ya tiya da serigi ye wa serigi la kura ya ye nisi ni tesa karana karanyama ya chale kana tiraro dunya na ton ne kele ne korobo yoro bikunyo karana la lukini telo alqur'ana la ni lo dunya na ton ne kele ne korobo yoro koni ne bara tele yiri kato koni na ndiya nan ko menu yembolo lu kono kan nyawulu tewulu na baran keli mansala ni mansame bolo dina kolon bali lu menu ma kolon folo dina chema na musoma kel ni musulu jasumana dabara laka ala la cheli lando alu yena jasumana alba me ye jasumana koro na kare menu yina panna sansin kele ni san kono no kere ko baraka me jasumana kati yenende mbajira ka mulla timasilo ko jasumana baraka ngolo no ko femaso neno woro alu yena jansumana bayti wala ibra tasufuru ba wala ibra kidilike ko dina jangaro tilu kulu nato bollo wodi ka jansumana ibra madan ka madan ino fenfe fola bi ni adamaden foda kirempe ko ne fala lu kono pew wona so ne fama jira je ka fartane mi so wuri ekuna iri ino fenfe fola bi paitiro ni adamaden foda jiwo ko ne fala luma wona so ne fama nalu je ka chesamso lahina ka ulla bongono sutura ino fenfe fola paitiro nalu foda kirempe ko lu kono pew wona so ne bama jira je ka denu je mo denu ma fen dumando no chenengara ala nyina julu sara mansa julu sara ye memma wajibi de julu man tibe ya te jansumana dabara laka sini ne kurana karanda mulade jansumana kono manya fodi karana fen nato ni tenya kuzukuzu la ne do ne ni musona ba te fuile tie dina kono im fu muso kono te fuile tie la do ayena fasa ibonye me
men yelu mai lo ido mi na ti mai lo ido nja sene ngasere ba bo ile ye ai lo kunteni kana na fe na to mara be kunjulu ta kado usai boy bolo alele lulan nyemina la ko wa jansumana iba wa ya dante la jansumana almamina karamol leye e mambe maside la fe la mo wala mo ko la so nallu sira yedo ta masere sabatina katrane masere folo ta masere saba ija don kuma kan bere ta masere saba wodina adamadin na lo nyina ko ja ko men lo la ne interessant kene sanfla ala bara la tege nyina won da lo nyina ko ja mfala sege men fane jangana ko lo ko tuyade won da lo nyina ko haja la sege men fone lu kono ko tuyade adamadin la lo nyina ko laji maliki la sege men fone samati la kado bate ko tuyade adamadin yere bu da lo nyina ko ne kono ni da ye fankele ne laji maliki ko ni fa ko do ni ala sonna oro mara ala madia singalo ma kono tile tan lolu abara se bi ku nyone ngalo mara fode afoka men be nyana ni momen loanse la okasiya de men be radio la menka nabi yetima bonu koro ale samale don toy koni ni bongoro yi kuna ima kenya lo anyati ye kono ati den kono ati bolomo kono samate mene ye bongoro na ale samasanji kele ni masulinya kani ko mo denu ye bongoro na ale bondi be kan wati si ati di juran wati si mo malo koni mara adama denu kele jansumana nimbanda e gajo ala la hinarore ka bomban lo ma bi kunyo tenen soma ka fo aliyewa ka wabla samasanji bela ala la hina men na to tela woro hali manche bolo ka to bungura dalaka mandi sanke mama bungura dalaka la nyina adiche na mache ona soro ne mammo yibal lado bon salima na ne yere ye loanseda adiche na mache ona soro ne fama mo la bon titi ba temenu bolo adiche na mache wona soro haja mariama seneke akokolo la farakono ka farafe wo salimanta ka dala kabla mo bolu mamen nakaka no keni lundo la kola ko men lo ni yoromi ni haja mariama ma tando lu kura soro men ko romante kele ni pew mbala chala sike ya mayika ni mfama tando lu kura soro singalo makono tele tan lolo bi kunyo abana ko mo ngamine jama hamini ala ma bi ku ñone ala meri madia fenfe na boy yonda ñi fo ñol le bonanda le kede ne ko do naro be se may le bulu na ki di yandi jama ki ti ko ti bi ku ñone e ne fadi kala yey ko do yani bi ku ño ali jama la de do sakay wala malo kabru fero aussi na don ki dia idi kono do fini jangaro lanka kan ko nyane ndoma mame nyo kumala te janso wala ikendelete jangaro membo na ka dia de jangaro lanka ntese mo bara tese na don ka aladia adi saro sala la se warela meni jangaro tekele ni meni saya tekele ni koni na ka dia fene arosa chewuli yirika ferfe ya bolo adi dunya amma ka ya famma ka sutroni hijabu la anka mo bol la sena la telenke no koso ana ala jira la dina baraka koso kela la dina baraka koso and wani ke nema ni bunya ni korotaro kala jina so herela ka bate so herela ka jansumana so herela ka jangana so herela fen fenen fasani jangana ni jansumana ma bedi kunu besa nema no na ma che pew chayra budike hamini jama hamini ala ma binya fiye musul rai ba ke do na lu kono so fen ba ke na la alu ba se koti kuntema ba sila fulale banyane ka jangana dan sila alu tolo malo de ay ba presse nyawnya ay tolo malo ba alu malo wolo ko gardien yi ne don kalo ala ke to gardien men nandala ka lalo so dalla ne kalo woro ni men ka jangana pate ba bala jate motutu yete menalo le kulunti te makolona woro ni men mo bona passe
iba silamisen wo bori moteti lo alu wa koyima turunen ni silamisen ni alu kana wa kenyon ni meno wara guru ye iba jile wila du wo tieni ini junu mo men wa ka daro do boy do wala onga mo lo wa ko ba daro e te ini junu mo bele bele mama wasa ni ma wasa na ya lo ko junu mo bele bele me do no ko do bra fodi wala ko ko te de ki woto ko men ko fe ita wala fe ita wala an ko ni ala deli ka jangana bra du wo ke ko fen bota si bon kono ko ala ya be bla kisi ni tanda muran kono ko kana mo sono jangana du wo do ne sono me la fe ne di men dahani men te tiala oro ntane la ne wi tabo ka ala ma jama ka ngala men babo jangana silafe iba suriya Jansumana fara musoli ye sene kala fara men do isoto wole folama iba fara wobla ki kulan na luka edi se yoro do banku bele kasiaye mfala lu alu lo briki bone yoro kudu ne wole lo ay ba se yoro ye kalimanta lay ne astaghfirullah fo ani salatu yo ma ha hay wala lu kono iba do lu ma woro fena pompe me du dara edi si imi na yoro do ka bole ya sabami kadu molo hinana men goro ko bolonya sababu min goro hele men na ne oro ko benandile ma ne nyate gbero ole american no ro bo men an lo la are ko la moy ko be gamba ini ne bulu ni seno ne sino don taga ngamini jama hami ala ma ni men don na mamili kono ana nurudini biro yeso sola alu ye bandiro ladan ka sebe ladan plaki ka bla la mamili la konvalu la kana basla ba fe alu base koti kunno san fe tumami alu la mamili lu ye jinga alu ye kalimambo mo kelen ya bo jama ya la mina yo astaghfirullah foluma ka do jasumana so kono kana do lu kono alu ya ke kenya woro alu don kan analu si ka nyento bo na kamme ba na kera lu nyina ko ne woto le jasumana juma su nyo kala kangana ne Jumasu ke to yani akeni ya kumena nto falu ye foni zira ye dimasido men ye jumasu kala yani ka wa jumasali bako fadu mo balu fe mbaba bako fadu jumasali la sibidulo ndi nyonyo dimasilo dimasila deti be jansumana le wolo andan kula yenta ngo nye juma su kala yani e ka ke kuno nye juma su kala yani feme man ga mo libraya ay malo mbe ngongo kula do juma lo nyalo masini wotoro ngeto mena falado akabo masini wotoro ma ndi ngongo kula do kan ngongo kula do man ga mo lo fe kan ngongo kula do ko walo ka na jama kuna no baro ka yoro me no noro dane dudo yemfa adi ngi ko ko tabaraka ki bonya be ina be Allah la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko men ke to mon la nya fori inya balan fala lu kay ko fonyo men ke la pena ini ko do fini jangaro folo meye atemendo bolo la lesine uru faydi be ko la ki la seri jimina ko mi sirila ene yejere manyine kaka kunni dimi men do lu ma ya ka wonemi na mache pew wona so ne make mfala jonde jangaro na len ko hamini jama hami ala mango kona astaghfirullah fa yo la seya mo kana mo bolo fe suya ngasere ala la demeli malaka me yo lo akasiya mo fidawule de karamol daro mina sini fidawule de nyafo adamadenu nya fidawule de tele ronfla ji jale koli fidawule de laji maliki be bate sini abe bate sini fajiri sali koro madama ne mabanja sumana mutu anja sumana le kafiri sigaro de ngo adi batesi ne lo mongo da imani di batesi ne lo monga di batesi na ka di ya sifenda yi si ka mu da ko ba kai ngo le yo ga di batesi adi batesi na ka sara ila pew wona so ne lo nan tan no be ka argo di kala sabati la imani di batesi adi batesi ni hani ne la di maliki la bi atene la
doni men laji maliki ture duma tenena mara dunya kili kalu wajan sumana alaka me kono rodi dafe orote to di ko yimandi laji maliki wole hamilobi ko nya ko nye ko na manya tele ni tunya ko kanya ala la julu sarako ko atado mena bismillah ka bunda alhamdulillah kala di to wole ka ala di on ni to hay ala mo kono do filu ala mo basira anna talu ala mo masala kamere mo bu yamake kansa ba million lolla lay kaba kuna te doke kaba ino ni ngala nyamma lay kaba sarangana gala men na alama limana yasra no be wuro be itagete nge ala membe ti action ni mina dam gundo be ba ke selam man te kono refdi na lay kaba brata na tilende be militare mani grale mamini como mo inya ide euran na tire be ko fara million lolu ma faye ngo konkonna kan sambate million lolu kunye ko memma ko magba en wodi oro nya fola ala do ka cha ala do de men kan samba million lolu na mala alamatia ambake haminendo amerike ala mahano yada de men kan de samba fram million lulu ko kan de men doni tala doni men ba kya kun ala mo yado nati sidi ji nala allah mi tali nim fa ka doni mo laji maliki kun ka ala dunya ka doni jubo ko ka dusula fo nya herela ala mo cela abran nan ne so ala ma sola abran na sawa ala mala sawara fem gato jara kala mansaye dunya ka nema dayele ni o be ala mo cela dolo minalu aye kayde aye ngato krisi men de daima dolo minasi amani dolo bla ani saraba minalu sorasilu fana wotole ani polisilu ni saraba kasa yedi fe tedi men bale kanro idi kali ki se ko to ina ngo ko lo ko ne ta kene ne ko ndese ngo da telefon nga do soro nga tay masara lale akasa ba yi fe ko fida kiseli do dolon lido saraba lido tiri ro la dane ne mbula kamai kono lo aydi wolon ye ne ti kasi game atenya worema ede re bu do funi banam do ka fo moy yo kundar bulo hamile jama hamile ala ma anna ko no filido ala mo basila anna na talu ala mo mafara singalo mo ko tele tan lulu bi ku none sila mo maram kili tono fula ye nye singalo mo ko tele tan lulu hangili no la ya kiti ne ye singalo mo ko tele tan lulu campagne men cheka aye hadisa saliman bero ayal qur'ana be ko ka ko kere me bundule men do nete men ne ya campagne men cheka ibe islamadi te islamadi ala madinu ya lona ne la campagne ne ma ko ala la hina ni ala la ne ma ka bo rasul nya singaro ko be bolo do be singaro ma ko no tele tan lulu ba ko yoro ko singaro le wora menu ye nyina la tere bolo do be na singaro fere ko ro ala madin sia ma ye singaro nya sila ka sababu ke ne la campagne ne fe ne na ne ala la campagne ke kan ne ma yani mote bi aro hal na ko ma kuma sia na fo itoro hamini jama hamini ala ma kono do filu ala mo basida singalo mo ko no tele tan lul la banto le fene ko be mawridi nyama beli do ne de kafala adi ke décret di jamana mi kono fene man sa ke da décréter ko islamol la feti do brasier ko ka ke ko me mawlidi kala nyammo fene sebe di yaga ne na tabile bele ba do min la tafronya de ma kram so le dans la fola jamana kono me da ye londoro he karanta be al mamin be fene sukele na nyina mayaka te la nyina mayala de ko ne bran sembla do ala nyina mayato le ko ala sebe le ko tuya de fene woron hamini jama hani ala muhammad ala kono do filu wala malu basira anna talu ala malu mafara basidu wala jo awla se yamulo yande kuna sini ko do dala marakini mani kono joti bele bele do tere ne la wali ka tere le ale waya sila gambi na brana kabra ki bolo bo basido kabetu mara foli en ka hana
ayena na bolo fen pedi ni tunya kara wala na lilo wojo pili lu wosisi la yela to ta sumana le ni alaka an kanda menu bawaye nyina dineno ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyina singalo makono tele tan ni banda kabanka take basilu do jansumana aketo mo nyina diaro ni dabari juutul sela ko kelina pew billahi la haralo bi kunka ni soma kana diaro alu ye korotelu ke kanebo ne le konko tunya taro nallo na ko tunya kabo ala ko tunya di alu ye la dabaru lo tunya ke ka skara mo solo bo kambo diaro o ba je molli la kumarula ni tunya kala muri jugulu taro la isologo nanen ko ala bolo alu ye katimelu tabalu ya sineka molu ya ye neti sala kuma lako bakari logo muri jugulu tale tunya de katina ala tata subagalu nan bese ko la alu ina maganye yante wala chebara so fefe na to nyina quartier fefe na to jasumana bi kunyo jamana fefe na to kala lukono la luka kala musol la bongono la luka mbe fem la luko nyina e badu ali la bongono abesa woro flake ayila luka kala tanka ka bo juguluma ni nyaw jumo men na la nyaw su la lulo do wudino do wala te kala inya jinne bolate elo way mo inya bo wala awala la bo ma ka bo dai amini jama hami ala ma no kono no filu wala mo lu basida ñina singaro ma kono tele tan do bi ku ñoni karana lo ay kono do diade ay baba ay goro ka ko fen kelen kanate sininga ne fana ay baba am fene ka kelen kanate le wala ama karaw tan songo watin no ni menga lawra ne ko ele ajini ninga ya yila nenga amma fendo yoga na wala bora do no to family jama hamle ala ma anno ya nango ga ira family jama hamle ala ma anno ya islamu ya dina ala ma hadima dina de ma walo ala mo de ma e ko me salwati manja ni ala sonna mamilu tato nyami talata lo biro la lade laika ba kuna telo nya fo moliye talata lade woni fo bade lo fana mrana karandri o alechi folo matawo ko ka do fara molte talata lo fana laika ba do fara la molte ko ki aluma singalo mo kono tile tan lolu muso ni wala eche maslati mai sete na do muso nanara ele nanene emi Israela ele yo nate ko nche ki so ami so ndua ye nate ki che bo rebo ki woto ne la do wiro ibra sele yele kanfu itafu itaro atete bi magaro nja sele ngasele ni me fere ki Isra ay lo na kuma yo so banga bi taw bi nya ko yi no le ga ya ko yo no ja kuma ni ngamre ngalo amusa ne ni mra nya ko yi ko so elo ni de me queda aliña ba ko oh bala muso ko de ko ne de ado mani ma wala lu ma wala nya ba ka ala bi ki hina do ala mo tera yala na ma nye ba amba bi ti bi so ba ko ke na la so na de hamini jama hamini ala muhammad muso lo ay hina chelula nalu mahina chelula sujidi ben todi nay mahina chelula wurugun be todi nalu mahina chelula farda sali be todi musone menti lelo adumiye ihangili ala ko belo no anya julo kay lelo sunin tele furo ngale te sali ka muso ni ko ki wanyati sayadi mina jote sayaro ay di wolo no mina kaburu ko nay ni ka fo ki tere solo ko de nurudin nero ani jamana o bla fi taw nyaro be balo hamini jama hamini ala ma no kono no filu ala ma basira alla natallo ala ma mafala be hami fo alay hami susu bakila ya fo alay sigirin kan anyal ma kono na ni ala sonna
kurusa kalu aluma kono ido katerete seke kaluma mara alamadiya singaro makono tele tan lulu bi kunyone ala eka jama men lancer no kan ni jamani ye bara de ma kila kilenya iraka jamani naka foto fe memma ni juma men karano ni juma kala lu meri kala mendi yo tiye la seda kala wasani korota di ni na jama ma ala mojera jangaro to menu nato kono do fili bato menu nato bolokolo menu nato menu ye place ko do ni place talukolo demise menu ye karana école de malu kana to ko ndere do wudo ka gora école de ni yabi ko ni te kadi amaboko no kuma do mena école de noro anyayiri do ba kangan tole tiye do de ko école de do wani minala école malade ke école solo kono ba je karayoro ko ke manana ke rodi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndara feka do men ga école de minya singaro ma kono tele tan lolu ka ban ka jidal man fala luma ye salu hankili di serinya iba ban fene koro ye bara nyuma soro na ye aka nyawo ma yete musumani ne ke manan biri paw su botaro wa ke rote nyabola ne la do wuje bitode jugo ni jugo tiyara ala mo ko te kuma kana ko jugo na benna ba men fo ala nya ala di deme o ma fo dembatu yi janto tenuno e ko lu kuna sidu yi janto e ko lu kono laro na bana fala ko éducation ngoro te jugo le diba ba ka ba mo le fe jugo le tema on ni jugo tiyara luma ka tiye kara yoro abento de ko ni men ka tiyari yo pe ko men de ministre din de directeur din den loy an ni maga ministre di famre maga directeur di famre fo ko sira ta de dunya famre la buni yoro mala la dunya do ya ministre ya ay kuru me ngora ya ministre ya ana directeur ya na mansa ya an ni maga ni mamen ke men ite wole hamini jama ni ala ma do kono lo bilu ala mo lo basira anan na tano ala mo mafara anan ko ya lo ala mo lawlida muso men den ya bolo na kono lo fini muso do jamalo albara fa yo ka demra ma yela ma ka te mo do ko o hamini bi wa ba ke ro yo ko mo ta do ko ka wala ke jinali o ti ro hamini bi ante la trasere ni tu ya kera mo la kuma wulolo me mo kera mo ni jina de ne da fo ye baba lansara sallallahu alaihi wasallam a de na ko se mo yaro yalo maran kalima sala ni man samme mo la jina kan ay dina fa mo ko fe téléphone antenne ma dina nyaye ko fe jamane kan jamane jamana ala ma sabati singaro mo kono tele tan lu jamane kan nyal ma kono na alna to hamina de ala ma no era nafaji sous préfecture ye soso marala mara ala madia alna to hamina de ala ma no era kankan ye yoro marala alna to jigi me ma jansumana ala ma fa bekan jamana raison fen na to alna to jigi me ma ala ma fara fen ni na to la jine tun kununa alna to ila mende ala ma no yara men boto jamana ni koka men keto tilala nala alu jere ma yansura lu ki sara mo la kana sara lo kalu ye yambi sara lo nyelu barana masa banye dunya alna ne hami mende ala ma no yara nan ka do wuke o beyi an lo ne la jine tubule koka kala jine la kisi kala woni fani konko ma ala mo cera la jine luti me yambolo président Alpha Condé mara ala madia aye projet men kan la jine la dando ala ma demela Alpha ye bara kende men kadibilo
ko saka lajine la sabati lajine ka ye ke lajine ka jere jere di lajine ko do farafina kono ka ala dunya ka jeni miriya ka sabati ka se jamana ni ko ala mo cera bara min te sabati hankili ko te sabati kende ya ko kende ya ala ma dira jamfa miseni jamfa kuma men na to lajine la no kama lajine ala ma kisira kala lajine la kisi kala morifa ani konko ma ala mo cera jamanati alfa jangaro juni marana kala se aboyoro ka beka jamana bla kanda kono ala mo cera anna mo ba karamo bankali ayi kona kiri silamalo bi bram sa ya fe be wadu wo ma kanyu wala se amma ala mo cera kanyu mala se amma ala mo cera ka karamo bankali wala se amma ala mo cera ayena do ya ko cho kayira ne kuna yirendo kende ya kono ka ala diyo wo ma ala mo cera nurudin ala ma sabatira nurudin de mbalu ala malu demena akorota balu ala malu korota la jangaro yemenu fadi ko ala malu basira bala ya yemenu ka ala ma rawlida noro yemenu bulu ala ma jidida noro temenu bulu ala ma wulu sora ne la ne jamani ka nurudin jama bigunyo dalala kalu alla to hamimene ala ma no dalala me golo anda fe suma ko islam alla to hamimene bi kunyo ala ma no dalala kalu alu hami ala ma no dalala kalu alu hami ala ma no bako fadu jumana to no wan sari yemo balu fe ebrando ke kumano ebrando ke juli juli do ebrando ke kuri kuri do wala ke to na jumala bandi ko ko wasingaro ma kono tile tan do ala bro bunyade ba ko faduma an woto bele ya mentre la ya ala mo no ya an woto khere mentre la ya ala mo jidida sabati no wurugi ka do an fe ko be do ala mo kera journaliste men woto karamol fe ko watoy man sa yeduyen ko fanan ne ko sabati ko kanya ko bale ko ma tinya ani tenen ka ala mo kera man sa yeduyen ka be semati amma ala mo كفرت أما على موكلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اليوم عندك أن يسلي أي كبرسيدي نيمن مترك يسليلو ولا ولي دويا ni don te salilo imam bwana anyantake namba la sananu wa bondala ala wakati mena bi wodike boy wurandi like jona ayesali Nordin TV ali muhammad wa sallam hanjuru bulu ala malu ya fara andunu ya hami ala ma noera alla kira hami ala ma noera lansarani sali koro trome meka ala mala wulida lansarani sali koro nema me membulu ala ma jidida jangaro to men ya ando do trosulla ka be basi kende ala mo kera yikunyo kaira an islama bela shi ani kende ya kono ala mo chera singaro abrasudunya an islamulla jangaro meye menka ka ala dunya ambe basi ma kende ala mo kera singaro do teto limana ya mena ka harje wala ala mo kera adar teto sutura mena sodo ani tongulo mena ko ka anye ala mo kera demen nale ala di jama men kun la to jasmona ka ala la demani jinne aluma ala mo kera tankalla le ala di masaye dunya ka tanka kamla o muran kono ala bolo ala mo kera ni ala sonda bikunyo ni meli se wala debe di abulo ila debe o ibulo dumuni fe julalu men mbake wala dumuni fe ndi alu yake sarinyalo dumuni fe men tiyani nadi ko tiyen molla kende yama alu kana wawdi allo mo ka dolo mi ikadro puta ikafira kiseta mo ka suya dike ni ala sonda aldi ala la demeni ye bikuyo ni ala sonda nam banda bikuyo ni ala sonda singaro atede na la kalaya singaro banda atre
dulla manson ye bon lola sori janton kuma kan wala yalla godunya na to ne kele ne korobo kama Allah mais nim faka laji maliki la rabbi ntale molo yani bi kunyo ninna kam fala rabbi ntale molo yani bi kunyo nin kan ce woli fisaya ce fulani mamto ira kama dunya kono kala sela bonne tale molo yani nin kera wol hankili la jondi am ya tegbelo bi jamana to jigi mema bi kunyo ni di masi fajiri kenetela ele bra woni kesi de kwansa ki woto jasumana ni dulu mako manya bo katre ngere masif pew billahi benni fa faranya manika ko me ye bi kunyo mol malo ay takalama musulullah fo le nyina cho ko ka tasi ngaro makono tile tan lulu bana ko akera ko men ne nden na heresi le tere wole makono lutil la fo le nyina cho ko katal ambora jansumana ko kene yenne la lu herem ne la lu ma fale duna tere jansumana tabeda no kuna yere madi jansumana manyina onna so ne fama kuna yere ni jankana ma jankana kalu be alute ya kuna yere la jankana ma na ko ke lodo la ko manu yero melo ne kuna yere jansumana nini adini ko buta inshallah adi la taru ko fene jangana barabandu wala kalipura naji sinya wofula ka banka duwo ka datuna mbadala ni noni ga wala lo ni ala do sonda men te do bafe men na to fitri tuma ay ga fitri men te men do fitri tuma ay ba men na ko se jangana dan suma la te wulo ba ele re buda le te ko moy kele de slaka hamini jama hamini ala ma kono do fililu ala ma do basira anan natalo wala molo mafala fe men ka kan ka wa molo bolo jansumana karo a sekere na bundu ngeto fala jumalo de bayle woto de ki lanenta sigale tiro a sekere men dito molo man ni ka kan ko nyine ko we bolo jansumana yeto yi ko ini mentere so so lilla yo ki ni wala mo wile yi ko rebra mafali ndo fo jumalo ni ala sona moldo fo kamel dalil la wo rango kabeti masima hamini jama hamini ala mano bongoro no ala mal mayela mala bongoro no ala mal mayela mala men ye bongoro na sigiri ala ma bonu mayela mana men ye bongoro na kankan kono ala ma mayela mana men ye bongoro na manjana ala mal mayela mana men ye bongoro ngoro samale setoni ka ala dunya ka yela mando ado ala mo jara men botol la jina ko kan kanam ma ko Allah to hamime de alama no yana men yere ye bonyuma kono dulu ye bonyuma kono ko ni bongono la kalama ye toli sokoro bolu ko nya be yini ki mo ko sa to ni kono kana ni ya ka bongono suman ni wulo di ala mo chara sabati ni wulo ki ka do ko mani do ala mo chara ali qur'ana menji to sini ahrafu kelen na ka ken norodi jamani bela kuro ka molu hamira ala mo chara kolo fe men na salinyato ka ke adama de no kun ka fende dunya ale kiyama ala mo chara amara woni ke sidi fe na nato nyina jime di to molu ngato jime di la molu nyina sarunta classement men kele ajif la bele ke to nyonga nyina ka du molu yalo la ilaha illallah muhammad jina mumini men na to kasi amwali nyina alba me nyina wole tu yadi hameni jama hamni ala ma kono no filu wala ma lu basira anan natalu wala ma lu mafara me yele randi yanye abento congé wati dema école den na congé dina wulle don keto anna sini nyasidi aluye na dinenu aluye na jansumana wolo aluye na nema ni hereta hali nte dunyaro ila fo ko wala la yusuro la ko do daro afabara ko ne la ministry ya boné yene na directeur ya boné yene ne la baki ko no ya le yene brevet no ya le yene 6e mandé ka do 7e na anne o ya le yene kono do filini ji teme ka ka be basini wolo ne adi che na ma che few wona so la yusuro ma nyeni ke afana na makara do ne hamini jama hamini kono do fililu wala malu basira anna natalu wala malu mafara anna gola yalu wala malu lawlida
anna toro yalo ala ma lawdida coronavirus ala ma atununa corona ala ma wala corona ituluna ke ala mi wala corona ituluna ke ala mi bora corona ituluna ke e yirete yako e gbano fana ne anati te yako mansa ye dunya ka aramadin na kisi bi kunyo ala mo tena fen na to ali qur'ana noro ko do anillahi rabbil jangaro ne te ala mo tena fen na to ali qur'ana baraka ko do anillahi rabbi te ka jamana na kisi ala mo tena jamana ti ka kanna ambulo ka senda jina ko ala mo tena men mana nabi yeto bu jamana ka kila deno aye ka bakuna te sudi kila men bana dibiro aye na malo de njaze renga sere bele gode hamide jama hamide ala ma no inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nur dimi kibaro be ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفاتية تنسي بودالي وقد دمسي ورتي دمسي ناتو دمسي لدي ورتي وربي دو وكو فانا بون على نو فريكو اي تاورا بوديبلو حمين جماعه حمين على ما نينا بركه الله صلى الله Alama jonje hamindo alama dia seye alameng luti menu tulu yenna
lutiya to yila ko lu kono la kalama ka sababu ke bulu kulo ya lutiru yesla ala nyal lu kono no le ala nyal sinanya la sara la sosol je la si musol o yiri kale tulo yenne la di je telema ben dentele di alente olo ko sonya fola na musolu ye dimi meni yedo na aludo tela siro alu dimi no mina ala kosa ni musolu ko kalli chebola si dimi bo alu jerero ni alamata fay ka dimi kura le don to ino ino bedo kaburu ko chetele don tela bana dentele de la bana chetele bandi ya musola ko bara musotele ni dentele do madi ela di kasimu wata fo yima olo ko sonna lo alu sabari ema ye juma temele kala la kalu bora tu koro kan na lo mangurun tu koro moto suman kuri bara ko ni ko bi ko juma sene yoro Nuruddin kibaro ye alukana annal dembudu budul alukon na neslateli nyele be yedu wo kanye ngalu ya lubra wo shalu hina donanda uma wole kundono uka fo yenne ko dunya tele lokasi aninna kan fa janfa dunya tele kele alay kana njibu dunya suru don kasi anyina maya ko yesu mensila ninne bale kan fa janfa dunya sukile ala kana njibu no don kelema ke dalala kalu ni kuma la mina la ma ke ko yima na fa ala ya be sanji la bulu ya ni ni hajala se wo se na bulu yetu ya ni ala ji la bulu moro ya lo ko ne bara kuma kama so mba ko nyi akonde nyetoro ni bekela le sai kuma tambe se alam hajaga se wole ke ki ko lo ne la ko akiyama haja wole la ne ja sumana du ko la jama woto ine ni masunu ni ala sonna ni ala sonna ni ala sonna ni mbaka fari ya moko dia mo nyime fala ala nye di masunu abeto foro so ye fari ya mo mesiri la ki injere masiri ninne mbaka fari ya mo dia ko bo ka kuma muso tolo mba men fo se di kunya abeto foro kundi nyanse ko felala Nin tununa lumi ida lo ibaka nyeni menke ni wose na bolo yetu yadi mana ala kili ala menka mbakanda ka se no yayi amajira kadi ala le kan no yayi atunga ala di arabla soso moluka ala menka che woli wonno yambai Nson bene ala wole roka jama kili ko wajan sumana Nindo sombe fengre kana yemeni ala wote keleni Jama men yen ko ala yo jense nye sado ya ni nyara sumadu Nindo mule ye ala la kile yalema Tuweke bi kunya ala mandin na fo ka beti modi ko ka du babra ke dina ko di Wono te ala noli Oninya fon na baluye Aji maliki ye kaburu kono seta ye fankatan Aji maliki tanya bola de Anna to tere la do le kome jamato na la nyam masadi nema do so Ufala ne duro ya
tesa nyabola setai atese konya la mulma wala foni mulla salatu ka konya ma aja mariama lane ya tese konya bola de wosila mulla salatu le be konya ma me ya nyabola wala ka luke sa ya fende kan ne to nyana ma ya ba luko wala ye aladi wala ko so ni na da bi ku Uka kumala do kame ulo kaliba ala lufu dita fala lufu dita ki mako rangi. Ina mana waba fudi ma ki yira bulo mano ka saki kono mano. Fudi woti na la daman sa ala mendi tesila ngonya ye chaufe. Fudi baganya wala na madendi tamala fudi menga oro samodi nyapa. Manya fo molu nyala le chelila rire. Musolo fo fi me yambolo kili mena ne bi kunyo ye kumala ala le ro che yoyo yoyo billahi ni mi yoyo ka ke kuima molu be bi kunyo wali ke sansuma ya sans marquer ça finit il y a là le sans marquer c'est ça ne finit ni ko ko isi kana ra foke nalu make ko ro mbembala kala sika yamani ninji ala la kile yani lutil le ni e jasmana walika lulu nyakeni lulu nyamini ani ya kalgina ko amma be ifa bolo amma be ile bolo lulu sampina ni bo hali bi munu ko te lu ko na ma den di simendulena baraju kala lu ye baraju ka ka mo la lulu no musul la bongo lu mafle kela si kini ni manyima ko ro ko no nyani ndo mina da dena bondo ila no mina da na son ko nyini suni tere ele bane de sono wola baraju kela ndi ku maji ile to ko wa iden to de ko ila bongo no to di baraju kela luma ka di jina sintana luma ili wa ye wora mutu senka ila luma bimuni mo ye ko nya motar menna manya bi ku nya waliko muso ni chebe ndo to ne fala lu ko ne faso ko na bi ku nya balan kalim mansala ni mansa membolo ni nalu farada ngeto do wudi la menu materen fajiri sa ni ala kala tege afo be ya la kali ni kibla ele ko se intola ni men ka nya wulun tela na nya ma dimi ya ni tele sabab wala so ni ne ma fara ni ni ga men ta na smale ne ka o dini ki waro be ashhadu allah ilaha illallah wa ashhadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kunyo menu kunsi kasia ayedo boy kunsi ni resera do wala la arabado odi bianya be menu kunsi kasia ni sera do wala kunsi da arabana to odi bianya inshallah ko yie dai solo kele la jinetel Mali Afrique be fenfeni na to jama ba wora nyawnya bi kunyo jama ba wora nyawnya femen na pi bororo ko hami kana bororo itema sidi bororo kana ikama na bororo ila ni jite nyagba samara yi se no ajala yi kuna so feside aduru ki yi kana namba na tene soma fonyo folo mente to fajiri ka kamolu fili na ka nyagba fani to yi kuna wona so ne ba ma nyagba ke ka do ka mai kana bonda ini subaru sunyoda nalu mai kana bo sani me guboro ni sani to ame Sorry, menu ya bisema.
menu yalu sema ni borifente alubolo nya fe ka kuma men fo borifentil la ko menu yalu sema alu ye na ko yima alu ye na doni mo kana pressé bi ku inshallah moto tenenu mulo nalu yalu sema inya bala luka ya fo ala nya ko nyen sinema ko nya fe ka moto tiya yalo urudi loko tawdi de ka fo ka tasabi ala turu tawdi de mamili loli la ya fo ala ye ko nya fe ka mamili ti yam fa la luma na la bongo na ne ko ni me fa la ala ye olon wala avion ko sorry na sorry element lo ne nda fe deri allo ida fo ko nye kara mo men ko san yiri kan ngono kale ten ni be ka bana ma fa hamini jama hami alama ne hamini jama hami alama somalu iyere la frère nalo gadi sikire bulungu nayi ko boto taro yalo musulu ayle hinana ma ko no fili ba wala ma ko ta do yere malo nuru dini kibaro be alamaden ka adon ikunyo ka do biku lai solo sawani alala hina yenne wala de meni yenka biku inshallah be ile kuna afani be ni te commentaire candidé ambara karo sabake karo nani karo lulu kibaro ne sai mais même be fona adamina kuma ni wuya ne tro beri ani fuyi fo iguyo emba kimenu gem kumuni nanu malu wadialo Allah masere ko men ni bona jaso na telephone kan yoro men la telephone folo ile ko na bon tun kera ne mana iko ali ke hamini jama hamini ala astaghfirullah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa
بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله ملائكته يصلون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Wolimalon ani barkabla foli amrata kadi Nurin TV la bela dina ma 4 temen sinen binyolo kitolo sin karadu la suranso ma ni ay kala karadio dalba ka fam falba ka dakunda kundo kajira kala ko anna mobile hazu sex Suleiman Sidibe akamen suran kayra ka dunya islamadin ko bela dina kunna juma sinima o men benne marsi karo tele mo ani kelema sanwa fla ani mo ani kelena bakele no albra fam so bela dina kono koma la sex Suleiman Sidibe mo ba abra men saranu kala kun bita kana ta saranu sahane sema bale da kana ta saranu kenele di akana ta saranu manne manne bansane di kayra kala ko ni ko anye nema watiliro ay do gibi watiliro ay kayra watiliro ni ay sinkoro makono di sinkoro makono do bela dina kala ma ko ale baba ko sinkoro na tolola islamalu kuna ni ay do karo kuni di na ay nema karo di na bato karo di na ay barani make sema ba kuni karo di pro kayra kala la sex Suleiman Sidibe sansan kuni sinkoro makono teleta alulu fidawu hakika men kuni bela sena bata jansumana fidawu hote do di wole kuni ala tradi kal ko na kuni karan ka kulufin na sanya kaban ka do ke dunya islama dinko benya kalmatu sala dinko be saladi do molni al trokul te yamma karabani naga kisika Allah tanka ba kele murfa an konko ma katete ko ni hamin to men kun la hamin kam kun sama saba ko ndike abela ne rabadi ro kayra kala wosin ko ma ko bilebile mewde na ye fidawu hakika wadal ko na kala mewde ka jamana ko den kun makaran keni muso dinni mo ba jamana ko lani akoka kayra kala ko ko na to silasena anya karo men kon ni na marsi karo de ba nin tele mo an sensu ka dusa gba tele mo an kon la sangwa fla an mo nikele na kayra kala ko anya ko malanya jumasi men do jumasi men to ko ni kayra kala ko le ko to sinkro ma kon teleta an lulu kun sudi ko la kabila dinan konna jumasina to su walla ina ma to ka duga kun ke teren kon di badenu roni kama fena barakan ke men kan kasi sina ina san konna la sex Suleiman Sidibe ala bisranu fanken bela dinan kon burni wala ka aka mu ka islamal konna fen woto ina san na bata jansumana amba ka wala kone numa don kone wo wa annuna anyarema keni muso dinni mo ba bolla ko fen kono ulisina fam bela dinan kon doye sécurité lu na kono gonnaldi wuli no ni Allah sunna ma ko kon ma fa ama fanya ma ala badin kun altal jola nyonka ora kayra ka bela dinan kon la sex Suleiman Sidibe abra ira ka koni Allah sunama tenen koni o men bento marsi kalo tele mo ani flama sanwa fla ani mon kelina jankana al kona kon banko karana no su yoron bla ka karakanka no su yoron bla ni Allah sunama karamo belebele lu lonnalu o liwuli tenen koni maki kun la bata jasmana ka ko watile tanjate kun ke ala al kona karanka lolo ka kulu fina sanya ka do ke jamana kon lani akokana beladina kun ya ora ka muya ka karamo wul kon na ben woto ko al kona karanta ka sisina ko lingulu ta ka do jumulo wala ye usaza mamadou bo jallodi ni al siraye alayhi salatu kun na siya ala safurle banki kun alo la siya alusania fenenke alusania kun na siya anyarema misal giti na membolo yiwulu kun ka salgita kabanga kulidi alnye sania fo bombe la dinan koni lonna wulu kun na sira jansumana alusania kun aloke alulo sendi anyarema Romo ba ela sex Suleiman Sidibe abana kayra kara badin kunna femfem ba wabata jansumana yinan sanna ekara ke di kara musodi ala kuta ko bela dinan koni ala sokulu anyulu bo ansulme kondo ke kinya lo musoro musukinya lo kero ha anya bo jansumana territoire kan tumambe ko ila ka bela dinan kunna kama so kan woto mun kama an woto koni ala traka ne koni ma saladi do molni alhamina kul tenamanka ka musagi abi do mol hamina kul kin la bela dinan kondo sabedi restaurant jankulu to men woto sawulla jankulu didanda man sabato baraka ma konna filba ka men kunka denko kondo ba nan fulko
ko kondo ba katrete hamina kulu akasia kuni fenfen kuni hami woto ala trato kuni arabadin kuni haminina ka beta kala munka wala yele ngara suma kundi fana finala suma katrete kalmal sura din ko ken gina bela dinama roko an to ala traka ma anta wala ala soka manya sula den ne kuni ma mo ba abru lalli kana kakran kun tabi kadis lama din ko bela dinama kaban kayra ka arabadin na ni ala suna ma jamunu ba yo jamanan kono aka baiti mela big masi kenan kuni ka ko ala do molli hamina ko ken gina bete jamunu ka fenfen kuni po bi hamina ko kondo jamunu ka fenfen kuni po bi nyolo ala baiti kondo kuni ala suna ma ka ken gina bela dinan kundi ke mo ba ila sexuellement sribe abrama se bi amuy bal la sela men kun ka se kala nye kadamna afakra mo ke manai lay malkidi kadamna afama rosa na ila ansmonadi katrete amuyna ma jamara mala mala ya fral kilin la bela dinama akimasian wala sela binyolo slamatin kun yakoro ni wala se kun kan alama telen kun kan tuyaka ni ala suna marabadi ni hami fifi oto ina sanu kunna kuma sababra la wasa di bela dinama ala bara kun do jibi di bela dinama kanema di molma ka kunere ni molma ora kayra kala la sexuellement sribe abata ka kuni ala suna ma duma mena tukro ni mansa ko bela la te kono auto sallallahu fanyima wala kun ye bako fadudi ko ya ka bela dinama bako fadudu ale manja mbake kankana an kankantela kuni kilo ram la getele kuna di ni ikama fene ora kayra kala kuni duma na to auto sallallahu ino le ko ya ka bela dinama aka wuli malo ni barka bela fulta ka di binyolo suma ko jamana ma atikidikiro somse men to ko dalala musul kuna le boto la wulu ko biko ani baraka ka do kanka dalala musul kun boranya me maka le kuna be aliki mo rogbelu mo ba kuna ka do ko wuli bi wuli hami men kun make be ko ala kuni die ka wuli hami kun ira anyare ma la sexuellement sibe abana kayra ka kuni ala suna ma nyina san kun na bate jan sumana do gibi kun ni ko fon ko fu le kun taro ko ya ka bela dinna kun jama ku ka men kun bakana la keni muso dinni mo ba pamba se jan sumana do ndala nyame ma ba asa furle banki kun ko la ya kalman kun ko le fo kadu mo bala luma na la suna ala mala ya farama ora abra kana di binyolo nudini biro luma men ne kankani ala min kono men ne bekan jamana kono ko ale pankar du lada ala biro to se ba kal boto sumena lul sebe katrate ni fani don kal bro ale sebe kun ke bandiro lul kun ka albake duna kono allo ko so ka disale ni albo ka disale wolle don ka batte jan sona kono ni albake duna aldo kalma di aldo salatu di aldo sona lay banki di aldo don ko ni ba zikri fam bela dinan ko di nay bayti dimon ko ni ro ni ala suna ma alba do nyame me ko pompe jimen ko ni da ko na wode alo jo da ko ni dando ko ni me ko wa makasa furle banki fena ko la sia lu kono ko ni katrate baranyuma toluma ko ila kabila dinan ko na ro mo ba ko ni ala suna ma arabadi no to hami men dinan san ko na akara burfin ko le di ba burfin su kasia muto le ba mumili ba katrate alni avion ira le ba kamasro ko ale to avion ko ni nyina san ko na masaba ko na ko ala yo di ama ro kayla kalbela dinan ko na mo ba abra so binyolo anyare ma femfe to hami dinan san na ko kamin ko ni di kambe hami tabi kala jonka wala ko ni jamana tontine akanti di na kan falfa ko ne di hami nan ko men ba ka mo ba ko na bi lagni la sabati ro lagni la wurki ko no ko ni la suna ma kala bra dinan bela dinan ko ni rama dinan san ko na mo ba la duwa ko ma katrate al ko na ko ni noro ni abraka ko no ko ila kabela dinan ko na mo ba aka do ke binyolo kanka al mambanye na ye kramo bankale ka ba do me dinan nyomo ko ndi bi bekan jamana ka aka do ko nyabi farda kenya ko na ka banka ka salama dem bela dinan ko na ko anyi do maka fu mo ba ko ni ka be abarada ko ma binyolo salama ya ko no katrate bekan jamana ma ay baraka lan ke men ko ka temme ni kambe mbuluma lagina jamana mu mela dinan ko no kal fo binyolo kal kunuke la sexuellement sibe mo ba ko la bisanu ko na kenel tra anyare ma amba ke famfa mo ba ko ko asina kabela dinan ko ma ko no ko sakalo ayalma ko na jamana kalo ayalma ko na sigrin kalo sega kalo abela dinan ko ma ko na ko beta ko la mangana ka farafina ani faragbela mo ba ko ni ala suna ma ko ay be ma ko no ka kayra kabela dinan jamani ala siya ala bani bana ka bobiya famfa ina san ko na makamen ko ni ale karo ina san na kala siya ala bani ma kayra kabela dinan ko na ko man sabade musa jabi do akele la bero funa asrona ko ne ko ale bule ala ko ma don do lenkene maro sangri ka jan ko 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 kabela dinan ko na kalfo binyolo kalkulunke anya kala karadu la me wati bela dinan ay nurin tv ma fene ni ala suna ma ko tim to ko ni ba sikro ma ko entre ta an lulu kan belebele ko na fi dawdi aldina kana famia so bela dinan ko ma ya musa ben suma katrata abu turema wolle tra ya anna giya kan be kataka di al malbaka dunya famfa amara san fina sangre woni ala yibu ko wolle tra tra kan binyolo na chef de programme de kadam na mohamed sirif masa wo rezi la wati na murba kuna te katrata musa kuna te ma wolle sidio kuna wati na kankan kunda la kan kuma kan di alma sigrin kunda la amfal kamera wotra ye teren kayan lobi mohamed sore wotra ya mohamed konde makara kala kun teren kayan bi ibrahima sore wotra bi katrata mohamed konde ma kadanteli ka radio la television katrata internet ma wolle kana surutu li ka fala bi ko jamna la kalbela dina fo kalkulunke ni ala suna ma nan ka radio la men ka television ma fena ko tim to ko ni mobile program kalangero telephone no ka bon mawru han ko se singro ma ko non kun na bana aldina kana famia so bela dina ko ma wassalam. Nordine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل
مولاي صل وسلم